kalau mengalami gangguan anggap aja di hidung dulu ya, kita mengalami gangguan di hidung tadi, kita bisa lakukan dari sisi perbaikan posisi tidurnya. Dengan catatan ya infeksinya berat, komplikasinya muncul macam-macam. Kalau infeksi sinusitisnya bakteri dan tidak diobati dengan contohnya antibiotik atau dan sebagainya, ya dia bisa komplikasi sampai ke otak. Nah, lidah ke belakang itu akhirnya kan nyumbat saluran pernapasan. Nah, sehingga itu juga bikin adanya turbulensi di sana, mendengkur ibunya. Nah, itu terus kemudian juga dari efek dari hormonal tadi itu juga di tenggorok akan menyebabkan edem. Edem itu pembengkakan mukosa di sekitar sana, sehingga tambah sempit. Salurannya, terjadilah proses mendengkur. Iya, halo Merdos, nggak kompak ini kita. Iya. Ulang. Tapi memang biasanya nggak kompak ya, Merdos ya. Ini sekarang sama Mbak Seta, saya. Pagi, Merdos. Iya, emang pagi? Iya, dibikin pagi aja. Oh, dibikin pagi, semangat ya. Oke. Pengaruhnya selalu itu terus ya. Pagi, siang, sore. Oke, Mbak Seta, sekarang kita mau bicara apa ini? Bicara di podcast kita. Yang jelas untuk ibu hamil sih, Mas. Oke, untuk ibu hamil. Tapi dengan dokter yang berbeda. Oke. Kita lebih spesifik apa ini? Ibu hamil sudah, berarti nanti ada spesifik lagi nih berarti. Ya, betul itu. Iya. Spesifiknya ini ada untuk telinga, hidung, dan tenggorokan. Nah, kita langsung aja ya dengan dokternya. Oke, ini dia. Assalamualaikum dokter. Waalaikumsalam warahmatullahi. Gimana kabarnya dok? Sehat? Alhamdulillah baik, sehat. Iya, ini dia. Sehat dokter. Alhamdulillah. Ya ini Merdos, kita sekarang dengan Dokter Hayu Fatrahmadan, spesialis THT dan bedah kepala leher. Dari pembicaraan kita yang kemarin itu ya dokter ya, ibu hamil ini terkadang ada kondisi-kondisi seperti mereka kayak seperti misalnya nih tenggorokannya itu seperti kok berair seperti itu ya gitu. Nah, kira-kira itu tuh kenapa ya dok ya? Apakah itu hanya karena bawaan hamil? Nah, seperti itu. Monggo dokter. Iya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Jadi memang perlu kita ketahui bahwasannya kalau ibu hamil itu kan ada perubahan-perubahan kondisi tubuhnya. Yang tadinya dia tidak hamil terus jadi hamil. Nah, proses hamil ini ada beberapa hal yang menyebabkan ada masalah muncul di kemudian hari pada saat dia selama kehamilan. Nah, salah satu yang paling berdampak adalah di organ telinga, hidung, dan juga tenggorokan. Nah, ini karena ada beberapa faktor. Nah, perlu kita ketahui bahwa orang hamil itu ada perubahan hormonal yang cukup signifikan. Keterlibatan estrogen, keterlibatan hormon progesteron itu juga menyebabkan efek-efek yang akhirnya menyebabkan ada gangguan di baik telinga, baik hidung maupun tenggorokan. Itu. Mbak Seta dulu gimana waktu? Apakah ada keluhan-keluhan seperti itu? Aman sih dulu, nggak aman ya. Syukurnya aman, nggak ada kendala dari telinga, hidung, dan tenggorokan aman sih dokter. Berarti itu bisa jadi nggak semua wanita hamil ya dok ya? Untuk bisa terkena, maksudnya ada gangguan telinga dan tenggorok itu ya? Jadi memang kalau kita bicara siapa yang kena, tidak semua orang hamil itu akan mengalami. Jadi insidensinya bukan 100% orang ibu hamil pasti mengalami gangguan. Tapi ada sekian persen, yang sebagian lah, itu akan mengalami masalah pada saat proses kehamilan. Baik pada saat trimester awal ataupun sampai beberapa minggu setelah melahirkan. Itu baru reda gejalanya. Gitu. Itu ya. Apa dok sebenarnya pembedanya dengan apa ya, kalau misalnya kayak tenggorokan ya, mereka sakit tenggorokan gitu saat hamil dengan yang tidak hamil gitu. Apakah ada pembedanya gitu mungkin? Jadi kalau kita bicara beda tipis ya. Kalau kita bicara dari penyebab, misal pada saat kondisi hamil itu ibu hamil akan mengalami penurunan imunitas secara seluler. Tujuannya apa kok ada penurunan? Itu alamiah sebetulnya. Karena supaya tidak terjadi penolakan terhadap janin. Nah, dari sisi penurunan imunitas ini aja, itu ibu hamil akan mudah atau rentan terserang infeksi saluran pernafasan atas. Seperti radang tenggorok, pilek karena virus, seperti itu. Nah, ini kalau kita cari bedanya dengan yang tidak hamil, sebetulnya tipis. Cuman sebetulnya tipis karena sama-sama infeksi
karena virus, karena mungkin bakteri juga itu sama. Ya, cuman dalam beberapa hal kondisi lainnya kayak contohnya gangguan di telinga itu bisa dibedakan. Yang tadinya dia tidak pernah ada masalah, tiba-tiba pada saat hamil kok telinga saya sering berdengung. Nah, seperti itu. Kok penurunan pendengaran, kok saya agak pusing berputar. Nah, itu berdampak dari adanya proses kehamilan tersebut. Oh, bisa dok ya, maksudnya sampai dengan telinga tadi seperti itu, maksudnya dengan kondisi hamil gitu loh maksudnya. Bisa. Itu penyebabnya apa ya dok ya? Apa hormonal itu juga? Selain hormon, jadi karena ketidakseimbangan proses hormonal tadi, itu akan menyebabkan struktur dari mukosa, lapisan mukosa itu akan menebal. Terus adanya sistem resistensi cairan. Terus kemudian peningkatan tekanan darah. Jadi ada proses mikrovaskuler di sana, mikrosirkulasi. Nah, sedangkan organ-organ di telinga itu sangat sensitif dengan perubahan itu. Dia ada keisi cairan sedikit, berubah. Rasanya kayak ada sesuatu di telinga terasa tertekan. Ada perubahan sedikit terhadap pembuluh darahnya, tekanannya misalnya. Telinga jadi berdenging, penurunan pendengaran. Ada bisa pusing berputar, nah seperti itu. Telinga berdenging, sampai bisa telinga berdenging juga ya? Bisa. Bukan karena dirasani gitu, bukan ya? Enggak ya? Kan itu. Katanya kalau telinga berdenging tinggi lah. Wah, ini ada yang ngomongin ini dirasani katanya gitu. Saya tahunya kalau di ketinggian malah. Ternyata lah itu dia. Ternyata itu ada pengaruh dari hormonal. Oke dokter. Baik. Berarti tapi itu bisa sembuh dengan sendirinya saat setelah selesai kehamilannya, atau memang perlu ada treatment khusus atau pengobatan khusus dok? Kalau dikatakan bisa sembuh dengan sendirinya atau akan sembuh, bisa. Jadi dia sifatnya itu reversible, jadi tidak permanen. Sedangkan kita bisa melihat pada saat nanti dia melahirkan, itu beberapa ada yang berkepanjangan sampai beberapa minggu ya, mungkin katakanlah 2 pekan gitu. Ada yang setelah melahirkan tuh langsung keluarnya hilang total, ada yang seperti itu, ada yang masih beberapa hari atau 1-2 minggu itu masih menetap, baru turun, baru hilang. Nah, tapi bukan berarti tidak kita apa-apakan, karena itu cukup mengganggu. Seperti contohnya kayak rinitis atau pilek ya. Nah, kadang sebagian ibu hamil akan mengalami tiba-tiba kok saya bersin-bersin, hidung saya tersumbat, atau tiba-tiba banyak keluar ingus, pilek, padahal dia nggak ada kena infeksi dan sebagainya, yang sebelumnya juga sehat-sehat aja, tidak punya riwayat alergi, tapi kok hampir tiap pagi bersin pada saat selama kehamilan. Nah, itu kan juga perlu tata laksana khusus, nggak mungkin kita biarkan, karena sedikit banyak kalau ibu ini terganggu dari jam istirahatnya, terus kemudian imunitasnya tambah turun, itu juga sedikit banyak akan berdampak pada pertumbuhan dan kesehatan janin. Atau biasanya kadang itu kayak terasa hidungnya itu kayak menebal gitu dok, di dalam hidungnya ada resinya tuh kayak seperti menebal gitu. Itu ya salah satunya apakah karena pilek atau? Ya itu tadi. Jadi estrogen dan progesteron itu sangat berpengaruh terhadap struktur menebal tipisnya mukosa, lapisan mukosa. Permeabilitasnya akhirnya menebal karena ada kita bilang pembukaan pembuluh darah dari mukosa. Karena dia melebar, aliran darah ke sana atau cairan ke sana lebih tinggi. Nah, sehingga mukosa itu akan terasa menebal, kemudian produksi cairan lebih banyak, akhirnya berlendir. Nah, dengan bengkaknya aja atau melebar itu dia bikin buntu hidung. Jadi hidung akan tersumbat, terus ada keluhan pilek itu tadi. Nah, beberapa juga akan berpengaruh pada mekanisme persarafannya, sehingga dia akan terpicu untuk bersin juga. Bahkan juga ada yang memproduksi sel-sel namanya eosinofil, itu juga akan merangsang ibu itu akan untuk bersin. Seperti itu. Jadi sangat berpengaruh sekali di estrogen sama progesteron ini. Karena ada penebalan mukosa itu, jadi bisa mengakibatkan ibu hamil ini merasa seperti ada penebalan di hidungnya, seperti itu dok ya, dan itu bisa mengganggu saat beristirahatnya ya. Iya. Kira-kira dok, treatment seperti apa sih dok yang harus dilakukan, atau mungkin pencegahannya ya, itu untuk si ibu hamil ini gitu loh. Nggak nyaman begitu kan, iya. Ya tentunya kalau mengalami gangguan, anggap aja di hidung dulu ya, kita mengalami gangguan di hidung tadi, kita bisa lakukan dari sisi perbaikan posisi tidurnya. Misalnya tidurnya kepalanya agak tinggi, supaya aliran darah ke sana tidak terlalu tinggi juga. Jadi kepalanya ditinggikan, dinaikkan.
Pertama itu. Terus yang kemudian yang kedua, dengan posisi tinggi itu juga membantu mempermudah mengeluarkan cairan inusnya. Kalau memang dia tidurnya terlentang, kepalanya rendah, itu akan stuck di sana. Cairan di situ itu akan bikin tekanan lebih besar. Nah, kemudian kita bisa juga membantu dengan cara cuci hidung menggunakan cairan garam fisiologis atau salin, normal salin. Itu bisa kita lakukan misalnya sehari 2 kali atau sehari 3 kali atau sesering mungkin, boleh tiap 2 jam sekali, boleh, tidak ada masalah. Itu fungsinya untuk meredakan atau apa dok? Atau menghilangkan cairannya? Semuanya bisa. Jadi untuk meredakan keluhan bengkaknya itu atau istilahnya kongesi ya, edem. Nah itu kita bisa redakan dengan cairan atau larutan garam fisiologis NaCl itu tadi, cuci hidung. Pertama itu. Yang kedua, kita bisa juga mengurangi paparan dari sel-sel yang bikin dia bersin apa dan sebagainya tadi, eosinofil, mungkin ada sel mas atau ada histamin dan sebagainya, sel-sel mediator inflamasi itu bisa kita cuci, kita bersihkan, sehingga keluhan di hidung itu akan menurun, berkurang. Oh gitu. Nah tentunya yang jelas juga untuk membersihkan ingusnya, gitu. Nah perlu kita ketahui bahwa bukan hanya pilek saja yang mengganggu, tapi adanya keterlibatan sinus. Apa ini dok? Sinus ini dok? Nah, jadi di dalam tubuh manusia kita punya 4 sinus. Nah, di paling depan di pipi ini adalah sinus maksila. Terus yang di atas ini kan sinus frontal atau dahi ya. Di dahi sini sinus frontalis. Kemudian di bagian hidung bagian agak dalam itu ada sinus ethmoidalis namanya. Dan di bagian paling belakang di bawahnya tengkorak, dasar tengkorak itu ada sinus sphenoidalis namanya. Nah, sinus ini adalah suatu rongga yang hampa kosong. Kalau dia keisi cairan atau ada gangguan di ventilasinya, dia akan mengalami masalah seperti nyeri atau kepala terasa pusing atau wajah terasa nyeri. Nah, pilek tadi itu kalau misalnya dia pileknya agak lama, tidak terdrainase atau teririgasi dengan baik, dia akan menyumbat saluran dari rongga sinus tadi. Nah, sehingga terjadilah suatu masalah di sinusnya atau sinusitis. Karena sinusitis itu adalah proses peradangan. Yang mana penyebabnya bisa karena gangguan dari ventilasinya atau juga bisa karena gangguan dari proses infeksi. Ya, sehingga kalau misalnya ibu hamil ini dia mengalami pilek dan tidak tertangani dengan baik, dia akan berujung pada kena sinusitis juga. Jadi akhirnya jadi nyeri, tidur ndak enak, beraktivitas ndak enak. Bahkan bisa sampai kalau terkena infeksi bakteri, bisa ada gangguan dari penglihatan juga, efeknya ke mata. Kalau ibu dengan punya riwayat dia sinusitis itu juga apakah ada pengaruhnya untuk ke janin juga dok nantinya? Kira-kira? Pengaruh secara langsung tidak ada. Pengaruh secara langsung, kecuali memang ada infeksi dari sinus atau apapun itu yang sifatnya berat. Kita nyebutnya sistemik. Infeksi sistemik yang berat itu berdampak langsung kepada janin karena dia akan menginfeksi janinnya juga. Tapi kalau selama itu gangguannya tidak berat, itu tidak memberikan dampak secara langsung. Biasanya efeknya adalah ibunya terlalu capek, terus kemudian istirahatnya terganggu, tidurnya tidak bisa, beraktivitas juga ya berat dan sebagainya. Nah, sedikit banyak itu akan berdampak akhirnya dalam pertumbuhan dan perkembangan janin. Bisa jadi kalau misalnya istirahat ibu itu dalam berkepanjangan tidak tercukupi, terus makan minum juga istilahnya ogah-ogahan atau malas karena tidak enak semua badannya, ya pasti akan berdampak sama pertumbuhan janin. Bisa juga berat badannya, lahirnya rendah, atau bahkan kalau dengan efek dari infeksi tadi bisa dia lahir prematur. Seperti itu. Dan sinusitis sendiri itu bisa sembuh dok sebenarnya? Bisa sembuh. Cuman memang kan ada yang sifatnya sebentar, ada yang sifatnya lama atau kronis. Oh gitu. Sebentar itu akut, ada yang sifatnya lama atau kronis. Ya, itu apa yang membedakan dok? Macam-macam. Faktor penyebabnya salah satu dominannya adalah tertanganinya dengan baik apa enggak. Lebih cepat terdeteksi gitu atau? Betul. Suatu penyakit itu kalau kita deteksi lebih dini dan kita terapi lebih awal,
dan dengan terapi yang tepat Mungkin. itu lebih bagus secara prognosis penyembuhan. Nah, tapi kalau misalnya itu terlambat, terus pengobatannya kurang tepat, kan bahkan ada yang beberapa menolak pengobatan sama sekali. Masyarakat masih ada yang seperti itu. Apa dok? Tumornya kenapa seperti itu kok sampai ada penolakan itu? Karena satu, kurangnya informasi. Oke. Sehingga dia merasa terapi atau berobat ke dokter nanti dikhawatirkan akan memberikan dampak buruk pada janinnya. Padahal tidak selalu kita berikan obat-obatan. Contohnya tadi kan cuci hidung, itu bukan suatu obat kimia yang diminum. Nah itu jadi memang ada keterbatasan informasi di tengah-tengah masyarakat. Nah terus kedua, memang ada yang mengambil jalur istilahnya kita nyebut mazhab natural tanpa pengobatan. Jadi alamiah, saya diberi sakit sama Gusti Allah, ya saya berharapnya juga disembuhkan sama Gusti Allah. Itu masih ada yang seperti itu. Nah sehingga kondisi-kondisi seperti ini, kenapa kalau kita biarkan itu akan berdampak dalam jangka panjang. Nah akhirnya nanti kondisi-kondisi sakit yang tidak diobati dalam jangka panjang, contohnya sinusitis ini, ya dia bisa memberikan komplikasi baik untuk ibunya maupun ke janinnya, seperti itu. Dan akibat fatalnya bisa sampai ke kematian juga kelihatannya dok ya? Bisa. Kalau sampai Bisa, tapi memang itu kan ya kondisinya sangat-sangat jarang sekali. Tapi bisa, kalau ditarik sampai ke arah sana bisa. Dengan catatan ya infeksinya berat, komplikasinya muncul macam-macam. Kalau infeksi sinusitisnya bakteri dan tidak diobati dengan contohnya antibiotik atau dan sebagainya, ya dia bisa komplikasi sampai ke otak. Selain kena mata, dia juga bisa infeksi ke otak. Bermigrasi ke sana bakterinya secara sistemik. Nah ini kan bisa berpengaruh. Kalau sudah kena otak ya macam-macam, bisa penurunan kesadaran, bahkan bisa sampai meninggal, seperti itu. Oke. Bisa dilihat nggak sih dok kalau sinusnya karena bakteri itu kayak gimana? Mungkin kelihatan gitu pada ibu hamilnya seperti itu dok. Kalau dilihat dari pribadinya mungkin susah ya, sehingga harus kita yang mengidentifikasi. Cara paling mudah kita melihat bahwa ini adalah gangguan dari sinus biasa atau karena infeksi bakteri adalah kita lihat juga dari demamnya. Pasti ada demam ya dok kalau bakteri itu? Pasti ada demam. Terus kemudian kita lihat dari ingusnya. Jadi ada demam disertai dengan warna ingusnya kental kehijauan. Nah itu kita patut curiga. Maksudnya si pasien itu patut curiga. Jangan-jangan ini ada infeksi bakteri. Atau yang ketiga disertai sama nyeri di daerah wajah atau pipi, dahi. Nah, kemudian yang keempat, fase di mana ada bakteri ini adalah sebelumnya dia baik-baik saja, terus tiba-tiba kondisinya memburuk, berat gitu, sakitnya kok tambah berat, nggak enak. Nah itu biasanya kita bisa simpulkan ini bakteri. Saya jadi keinget dulu teman saya dok, tapi ini dia bukan cewek sih gitu, dia cowok gitu. Dulu itu pernah zaman SMA gitu, dia bilangnya kena sinus gitu. Saat dia bersin atau saat dia pilek itu memang jadi nampak itu kayak lendirnya itu tuh hijau banget, pekat gitu dok. Dan kadang itu sampai dia tuh nggak masuk tuh karena sininya tuh sakit gitu kan. Berarti itu salah satu ciri-cirinya orang terkena sinus yang boleh dibilang apa ya, parah gitu dok ya berarti. Iya, jadi memang. Tapi gini, tidak semua yang keluar ingus warna hijau itu selalu bakteri. Tapi dominannya bahwa selalu kalau misalnya ada infeksi bakteri, dia pasti akan berwarna hijau khususnya, kuning kehijauan. Iya, pekat gitu. Pekat. Nah, kalau misalnya contoh kayak ada gangguan dari gigi, gangguan sinus yang diakibatkan karena gigi. Oh bisa dok? Bisa. Itu biasanya dia satu sisi, terus ingusnya kental, warna kuning kehijauan, kayak nanah bahkan, terus bau. Nah itu kita biasanya langsung bisa menyimpulkan, oh ini jangan-jangan kena gigi, karena giginya. Itu namanya sinusitis dentogen, yang diakibatkan oleh masalah gigi. Apakah giginya berlubang, apakah giginya habis bekas cabutan, seperti itu. Banyak faktornya ya, penyebabnya ya dok ya. Banyak faktornya, betul. Kalau sinus itu mesti di sini ya dok, atau sama di sini? Bisa nggak kalau separuh gitu dokter? Di sebelah sini aja atau di sebelah kiri aja? Apa harus keduanya gini dok? Bisa satu sisi. Bisa satu sisi. Contohnya tadi. Kalau misalnya sinusitis itu diakibatkan karena gangguan gigi, dentogen kita nyebutnya. Nah itu umumnya dia
satu sisi atau kita nyebutnya unilateral. Kemudian ada lagi karena jamur. Sinusitis karena jamur itu juga umumnya satu sisi. Apakah bisa dua sisi? Ya bisa, tapi umumnya satu sisi. Jadi bisa saja, tidak harus dua-duanya kena. Ya. Sinusitis. Siap. cukup ya mengerikan juga nih kalau buat kita yang awam ini ya, maksudnya gitu. Sekarang kita bicara tentang tenggorokan nih dok. Nah, tenggorokan sendiri nih. Kalau yang di episode sebelumnya itu kan salah satunya itu kan kita ada sampai orang itu mendengkur karena tenggorokannya atau amandel ya dok ya, dari sisi amandelnya ya. Kalau dari ibu hamil sendiri saat hamil terus dia mendengkur, apakah itu juga salah satu penyebabnya juga dok? Bisa. Jadi kalau kita bicara ibu hamil yang mendengkur, itu kita bisa simpulkan banyak faktor ya, banyak faktor. Tentunya dari masalah intinya gini, saluran pernapasannya itu ada masalah sumbatan sehingga terjadilah proses pendengkuran itu tadi. Oke. Nah, tapi apakah selalu disertai dengan apnu atau apnea? Tidak selalu. Tapi adanya sumbatan sehingga menyebabkan dia mendengkur, iya. Nah, itu bisa terjadi biasanya pada trimester 3, trimester akhir lah. Kenapa? Karena berat badannya naik. Nah, terus kemudian ketebalan leher ini kan berubah. Kemudian dari sisi tabung, kita waktu itu kan saya simulasikan seperti tabung. Nah, kalau misalnya dia mengecil sehingga kan aliran udara ke sana juga akan berpengaruh. Jadilah suatu mengorok, mendengkur. Nah, dengan naiknya berat badan juga sangat berpotensi jatuhnya lidah ke belakang. Nah, lidah ke belakang itu akhirnya kan nyumbat saluran pernapasan. Nah, sehingga itu juga bikin adanya turbulensi di sana, mendengkur ibunya. Nah, itu terus kemudian juga dari efek dari hormonal tadi itu juga di tenggorok akan menyebabkan edem. Edem itu pembengkakan mukosa di sekitar sana, sehingga tambah sempit. Salurannya, terjadilah proses mendengkur. Bukan hanya mendengkur sebetulnya, tenggorokannya terasa mengganjal. Gitu. Nah, itu juga bisa berakibat dari iritasi dari asam lambung yang naik ke sana, sehingga luka lah mukosanya, jadi tumpang tindih. Kenapa? Karena pada ibu hamil itu kan ada pendesakan ke diafragma. Nah, di diafragma akhirnya lambung, esofagus itu kemudian di satu sisi sphincter dari esofagus bagian bawah itu dia akan dikendorkan kalau pada saat ibu hamil. Nah, sehingga cairan lambung yang ada di lambung itu akan sangat berpotensi naik. Baik ke esofagus maupun naik ke daerah tenggorokan atau laring-faring. Seperti itu, sehingga terjadilah iritasi di daerah tenggorok sana karena akibat paparan cairan lambungnya, baik itu asam lambungnya ataupun pepsin. Akhirnya rusak lah kita bilangnya. Nah, kalau rusak kan ada rasa mengganjal, terbakar, panas, juga akhirnya bengkak juga, edem kan. Nah, akhirnya tambah sempit. Nah, itu bisa juga menyebabkan tidurnya ngorok, dengkur. Seperti itu. Ada treatment khusus nggak dok kira-kira kalau untuk itu? Perlu treatment khusus. Tentunya kita harus mencegah asam lambung itu harus dinetralkan. Terus ada beberapa mekanisme seperti tadi, tidurnya harus agak tinggi. Bukan hanya kepalanya yang tinggi, tapi bahu atau pundaknya juga ikut naik. Nah, jadi ganjalnya sampai pundak gitu ya? Sampai pundak. Jadi bantalnya agak tinggi. Jadi bentuknya kepalanya kayak miring gitu, naik. Nah, terus kemudian dari sisi makan, selain mengurangi ya pedas jelas, kecut, terus terlalu banyak minyak, itu juga kita perlu perhatikan 3 jam setelah makan baru boleh tidur. Jadi tidak boleh kurang dari itu. Karena supaya makanannya segera diolah. Dan tidak boleh makan berat. Jadi menjelang malam pada saat ibu mau tidur itu, ibu hamil mau tidur, sebaiknya makanannya yang ringan-ringan saja, dan itu pun 3 jam. Batasnya antara setelah makan malam sampai ibu itu tidur paling tidak 3 jam, supaya tidak terjadi reflux atau naik asam lambung ke daerah tenggorok atau faring-laring. Seperti itu. Jadi bukan karena penyebab kondisi amandelnya atau itu tadi, karena lidahnya yang turun itu tadi dok ya, salah satu itu. Iya, banyak faktor tadi kan. Yang lidahnya turun jatuh ke belakang karena naiknya berat badan toh, ibu hamil kan rata-rata naik berat badannya. Terus habis itu dengan naiknya berat badan atau tambah gemuk itu tadi, leher juga
diameternya, panjangnya itu kan berubah. Tidak seperti pada umumnya dia tidak hamil. Seperti itu. Terus belum lagi efek dari hormon tadi menyebabkan edem dari mukosanya atau pembengkakan dari mukosanya, inflamasi. Belum lagi akibat dari iritasi dari asam lambungnya. Nah, jadi macam-macam. Faktornya saling tumpang tindih. Nah, jadi banyak. Dan itu sebaiknya apa sih dok kira-kira tanda-tandanya si ibu hamil ini perlu untuk pemeriksaan ke dokter THT? Kapan waktunya sih? Pada saat gejala muncul. Yang sebelumnya dia tidak pernah, pada saat dia hamil muncul, sebaiknya ya periksa aja. Sehingga kita bisa, selain memberikan beberapa terapi, kita bisa mengedukasi, mengarahkan, menjelaskan ke ibunya, oh ini insya Allah tidak ada masalah, suatu kondisi yang normatif saja karena akibat dari kehamilan, tentunya perlu disikapi dengan beberapa cara yang harus ibu lakukan sehari-hari. Jadi seperti itu. Tapi sebelum itu memang harus untuk dilakukan kontrol terlebih dahulu ya dok ya. Jadi biar tahu anamnesanya seperti apa sebenarnya ini begitu dok ya. Betul. Kalau ternyata akibat karena infeksi, kan kita perlu kasih obat-obatan yang aman untuk ibu hamil, janin gitu ya dok ya. Itu. Ya, oke. Dok, saya tadi tertarik dengan tadi dokter sempat mengatakan pusing berputar. Nah, itu tadi. Pusing berputar ini apakah sama dengan vertigo? Sama, istilahnya itu sebetulnya sama. Jadi gangguan keseimbangan atau pusing berputar kita istilahkan dengan vertigo. Karena begini, organ keseimbangan itu ada di dalam telinga. Oh, organ keseimbangan. Organ keseimbangan itu ya. Organ keseimbangan. Perlu dengar saya dong. Jadi ada organ keseimbangan di dalam telinga. Cuman kalau kombinasi atau secara keseluruhan proses keseimbangan tubuh itu diatur dari mana? Nah, itu mulai dari otak sampai dari ujung kaki iya. Jadi otak itu juga ada stimulasi yang menyeimbangkan, terutama otak bagian belakang kecil itu. Terus kemudian ada organ khusus yang bagian keseimbangan, itu kita menyebutnya keseimbangan dari tepi, sisi tepi atau perifer, itu ada di dalam telinga. Dan dia sangat berdempetan atau erat sekali kaitannya dengan organ pendengaran. Dan sarafnya sama, jalannya sama. Saraf keseimbangan dan saraf pendengaran. Sehingga biasanya kalau kena di sarafnya umumnya itu akan berdampak juga. Baik gangguan pendengaran iya, gangguan keseimbangan iya. Oh, berarti itu sepaket gitu, boleh dibilang kayak gitu ya? Juga. Bisa kita bilang seperti itu, satu paket. Satu paket gitu ya? Paket. Nggak bisa, maksudnya salah satu gitu? Lu bisa saja. Oh. Tapi kadang kalau kena dua-duanya ya, karena dia mepet kan jaraknya. Satu jalur satu jalur yang bersamaan, ada dempetan gitu. Sehingga kalau ada kerusakan yang cukup kena di situ ya biasanya kena semuanya. Oke, apa dok penyebabnya? Nah, vertigo ini. Kalau vertigo, ya kita perlu tahu dulu vertigo bahwa ada vertigo pusat atau sentral, ada vertigo perifer atau tepi. Ya, vertigo sentral itu atau pusat diakibatkan karena ada masalah di otaknya. Biasanya karena dia stroke. Ya itu, atau habis jatuh trauma kepala itu. Terus tiba-tiba dia besok-besoknya proses penyembuhan dia kok saya sering-sering beliur ya, nah itu ada kerusakan di otak. Masalah di otak itu namanya vertigo sentral. Ya, tapi kalau vertigo perifer atau tepi yaitu akibat ada masalah di organ keseimbangannya, organ vestibularnya. Telinga tadi. Di dalam telinganya, ya telinga bagian dalam. Nah, itu ada organ vestibular itu yang dia bermasalahnya di situ, namanya vertigo tepi atau vertigo perifer. Nah, biasanya umumnya dari sisi gejala itu bisa kita bedakan. Kalau misalnya dia pusing berputarnya tuh hebat, sampai buka mata aja tidak kuat, terus habis itu disertai dengan mual sampai muntah. Nah, itu kita bisa katakan umumnya ini perifer atau tepi. Gangguannya di organ keseimbangan yang di dalam telinga. Seperti itu. Nah, kalau macamnya yang gangguan tepi itu bagaimana? Banyak. Salah satu contohnya adalah BPPV. BPPV itu dia gangguan vertigo akibat dari proses keseimbangan bentuk gerak tubuh. Jadi misal dari tidur dia perubahan posisi dari tidur ke duduk atau berdiri, terus tiba-tiba pusing berputar. Nah itu karena proses dari perpindahan posisi.
Nah, terapinya apa? Apakah dengan obat? Tidak. Kalau yang ini terapinya dengan reposisi. Reposisi itu kepalanya kita kita posisikan sedemikian rupa, nanti begini. Nah, itu kita gerak-gerakkan. Nanti posisinya sekian miring ke sini berapa detik, sekian berapa. Nah, itu namanya reposisi. Karena apa? Karena ada proses pelepasan dari otolitnya itu kita kembalikan. Oh gitu tuh. Iya. Berarti semacam kayak latihan exercise gitu ya maksudnya? Iya, rehabilitasi. Jadi bukan pakai obat. Nah, ada beberapa kasus lagi vertigo lainnya baru pakai obat bisa. Ya bukan berarti ini tidak bisa pakai obat, tapi utamanya adalah dengan rehabilitasi reposisi tadi. Seperti itu. Untuk menentukannya itu perifer atau tidak itu dari mana dong? Kita harus tes. Oh, makanya harus periksa. Tesnya itu tadi ya. Iya, kita harus tes, terutama tes keseimbangan sederhana. Nanti ada yang perlu kita tes. Kita mencari adanya gangguan nistagmus. Nistagmus itu kita melihat bola mata itu ada gerakan getar-getar setelah kita lakukan beberapa tes. Itu namanya nistagmus. Ketidakseimbangan. Nah, itu responnya dari situ. Nah, itu kita perlu tahu. Nah, kalau nggak dites nggak bisa. Oke. Untuk vertigo ya itu, Dok? Untuk vertigo. Ya, untuk vertigo kita harus tes bola mata tadi. Iya, kita cek, kita lihat bola matanya, misalnya kepalanya kita gerakkan gitu. Kita goyang-goyang, bola matanya geraknya bagaimana? Apakah normal biasa atau dia ada gerak-gerak gini atau naik turun atau berputar? Nah, itu ada maknanya. Seperti itu. Oh, ini ternyata vertigo yang ini. Oh, tipe yang ini, jenisnya yang ini. Letak masalahnya di yang sebelah sini. Nah, kayak itu. Itu bisa kita simpulkan dari tes pemeriksaan itu. Lama nggak dok waktu pemeriksaan itu atau screening itu tadi? Ya mungkin sekitar 15-30 menit kira-kira. Kalau kita mau cek secara keseluruhan. Gitu. Tapi biasanya dari keluhan aja kita bisa menduga. Oh ini lebih ke arah gangguan pusat nih. Jadi kalau misalnya udah mengarah ke sana ya kita nggak perlu secara detail, secara lengkap kita cek yang tes-tes tepi, perifer. Cukup kita konfirmasi, kita cari tahu ada masalah di pusat enggak. Oh iya dok, saya ternyata beberapa bulan yang lalu pernah kena stroke ringan misal. Nah, terus jadi gambaran MRI-nya itu ada sumbatan. Oh ya sudah, apalagi lokasinya di tempat itu. Nah, spesifik untuk vertigo, gangguan vertigo. Oh ya sudah, spesifik biasanya gitu. Oke. Kalau tadi itu berarti kan yang umum dok ya. Kalau untuk ibu hamil dok, saat ibu hamil tadi, atau mungkin ibu hamil yang dulunya pernah mengalami vertigo terus habis itu dia hamil nih gitu dok. Untuk bisa menjaga supaya tidak terjadi vertigo saat dia hamil, ya itu seperti apa ya? Jadi memang kalau kita bandingkan antara pusat dan tepi, kebanyakan ibu hamil itu mengalami gangguan vertigonya yang tipe tepi. Yang perifer tadi, yang di organ keseimbangannya yang ada di dalam telinga. Nah, itu dominannya itu karena akibat pembuluh darah yang perubahan mikrovaskular atau mikrosirkulasi tadi. Karena penebalan penipisan, retensi cairan, terus kemudian tekanan darahnya ke sana meningkat dan sebagainya, itu berdampak. Nah, itu yang akhirnya bikin kadang di beberapa ibu hamil itu kok pusing berputar. Nah, kok beliut ya. Nah, beliut. Kita bisa lakukan untuk tidak memperberat dengan gerakan yang tiba-tiba atau mendadak. Misalnya menoleh mendadak, pelan-pelan aja. Atau misalnya dari bawah berdiri, itu secara tiba-tiba itu juga akan memperberat atau memperburuk kondisi vertigonya. Jadi pelan-pelan aja. Kalau ibu hamil bergerak itu mau noleh, mau dari atas ke bawah atau bawah ke atas, dari tidur ke bangun atau dari duduk berdiri, itu pelan-pelan gitu. Sambil nanti kalau mulai muncul vertigonya dibuat istirahat aja dulu. Ada hubungannya sama faktor genetik nggak sih dok? Vertigo itu? Iya. Ada sebagian kasus memang vertigo yang diturunkan. Tapi itu kecil sekali, sangat kecil sekali. Jadi kalau misalnya kita bicara genetik diturunkan sangat kecil sekali, tapi ada case-nya, tapi kecil sekali, sangat kecil. Umumnya karena didapat, karena barusan. Faktor usia gitu atau apa gitu? Jelas faktor usia. Makanan, gaya hidup. Gitu. Iya, faktor usia kan degeneratif.
kerusakan sel-selnya, semacam semuanya makan rusak, hormonalnya berpengaruh kan kalau semakin degeneratif. Kayak hidup pun juga ya dok ya, kayak hidup tadi kayak makanan. Makanan bisa dok? Bisa. Makanan seperti apa dok? Yang terlalu banyak natrium atau garam. Micin ini dok. Ada Mas Fendi ini. Mas Fendi, ya. Terus habis itu yang banyak kolesterol. Oh. Nah, itu ternyata kolesterol juga merusak. Gangguan dari vaskulernya, mikrovaskuler dan sebagainya, sel-selnya itu berpengaruh. Terutama juga natrium, kalau natrium berdampak pada retensi cairannya. Pusingnya karena dia pusing berputar. Gitu. Ya. Lagi Mas. Vertigo. Ini Mas Fendi. Mas Fendi mau tanya, mungkin tadi kemarin mau tanya-tanya agak-agak gangguan keseimbangan gitu ya. Oh, mitos fakta, dia datang-datang langsung mitos fakta ini ya. Apa Mas? Mitos fakta apa? Iya tadi usia tadi dok ya. Usia. Vertigo itu mitos atau fakta, semakin tua usianya semakin ada gejala vertigo tadi dok. Ya, itu fakta. Fakta, karena proses degeneratif ya. Tapi bukan berarti setiap orang tua akan mengalami vertigo. Nah, tapi berpotensi resiko lebih tinggi mengalami vertigo, iya. Tapi bukan pasti akan vertigo, belum tentu. kembali lagi juga ke gaya hidupnya juga mungkin dokter ya. Iya, Kalau dia betul. mungkin gaya hidupnya mungkin baik, terjaga, mungkin bisa jadi juga Bisa jadi risiko itu juga tidak terlalu tinggi kan Iya. gitu dok ya. Olahraga. Oke. olahraga. Meskipun sudah usianya ini tapi bisa olahraga. Betul, olahraga itu bisa mengurangi resiko itu. Vertigo itu. Olahraga Mas. Oke, ada lagi. Mbak Lantika mungkin. Tentang telinga biasanya tentang telinga itu. Oh, nanti. Oke. Oke, dokter. Ya. Gimana Mbak Lan? Aman? Sudah? Oke. Oke dokter, tak terasa ini ya kita sudah berbincang-bincang. Dokter habis ini juga akan ada aktivitas lagi kembali. Oke, mungkin sebelum kita tutup untuk perbincangan kita di podcast kali ini, mungkin bisa ada yang disampaikan dokter untuk merdos untuk ibu hamil tentang telinga, hidung, dan tenggorok. Monggo dokter. Ya, baik untuk teman-teman sekalian, rekan-rekan sekalian, sahabat-sahabat sekalian RSC Kandang Sarimer, khususnya untuk ibu-ibu hamil, apabila mengalami keluhan atau gangguan di organ 3 tadi itu, baik telinga maupun hidung ataupun tenggorok, yang sebelumnya tidak pernah dialami, kemudian pada saat hamil mengalami, alangkah baiknya diperiksakan dulu saja. Agar apa? Kalau memang itu butuh pengobatan, kita tidak memberikan obat yang salah, sehingga tidak membahayakan janin. Baik, itu saja, sehat selalu. Nah, oke. Jadi untuk para ibu hamil yang ada sedikit gangguan, mungkin tahu-tahu yang dulunya kayak bisa tenggorokan atau misalnya hidungnya, mungkin bisa langsung, iya, kalau tahu langsung keluhan ya bisa langsung nih untuk dikonsultasi terlebih dahulu. Jadi jangan kak Popo kok aku paling yo hilang kok paling kayak gitu-gitu, jangan begitu ya. Segera harus aware ya. Nah, aware kata Mbak Seta. Iya. Oke, kalau gitu dokter, terima kasih untuk podcast kita kali ini dokter. Jangan kapok, mungkin nanti next kita undang lagi untuk di episode berikutnya. Gitu dokter. Karena kelihatannya masih banyak lagi tentang telinga, hidung, dan tenggorok, apalagi kita belum bicara tentang bedah kepala dan leher lah ini lebih besar lagi, luas nanti. Gitu. Oke dokter, matur nuwun, kita closing. Saya Angga. Saya Seta. Oke, sampai jumpa di Mer Space berikutnya. Dadah.